see my guy Wizzy. Oh no. Oh no. Wetin again now, Wizzy? Talk to me now. E too beat me. E too beat me. Wizzy, who come beat you again? I dey inside house this morning. I come dey feel like I am horny. Oh, You be mumu. You think say you dey wise? And you know say I no get girlfriend. No be lie o. Something wey bad for this. I now say okay. We just pray. Make I go where dem show me say dem for dey see girls dey carry. How many times would they tell you before you know that Nigeria is As I reach there now, I don carry the girl. We don settle price. They never show you say you be mumu. As we come reach hotel room now, mo we do. And then come dey do me one kind, my body no come carry the thing. Osalobua, why na? I'm gonna see this thing. I don't think we can continue. Come and go home. I will not do again. I will pay you. Oh, Wizzy, wetin come happen na? The girl come dey talk say no, we have come, we have come. Oh, you must do. Ah! Iye me o. That one for sweet na. E no sweet, e no sweet. I come dey say no, I will not do. He say you must do. I say I will not do. Is it by force? He say you must do. Wizzy. You know wetin come happen? Wetin come happen na? As we dey quarrel, dey argue. Her voice come dey comot for girl voice. E dey enter my voice. Jesus! Jesus! The voice come dey thick, e come dey thick. Iye me o! Why? He say, you must do o, or you want to see the beast in me. Jesus Christ! Jesus Christ! As he remove her wig, I come see say the girl is a bros. Iye me ni ye o! We go come still take to this one na. He say I must do, say don't bring Vaseline. I say I will not do. Now he come beat me o. Jesus Christ! Jesus Christ! He panel beat me. Osalobua. And the problem is say I no fit cry go house. My iye don first warn me make I stay clear for ashawo matter. Ewo, Wizzy. Take out o. Charlie boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. As dem throw the tear gas, if for something wey bad for this you, we just pray. You dey say our mumu don too much, our mumu don too much. You be mumu, you dey call other people mumu. They never show you say you be mumu. Nigeria is not for the Zani.